Ternak kerbau dan sapi milik warga ditemukan mati mendadak di sejumlah desa Kecamatan Singkil dan Kecamatan Singkil Utara, Aceh. Sepanjang sepekan terakhir diperkirakan sudah puluhan ekor ternak warga yang mati. Kondisi itu membuat masyarakat kebingungan untuk menguburkan ternak itu lantaran tubuhnya yang besar. Bangkai hewan itu pun dibiarkan bergelimpangan dan akhirnya membusuk dimakan belatung. Untuk mengetahui informasi lengkapnya sudah bergabung bersama kami rekan wartawan Serambi Indonesia, Dede Rosadi yang akan menyampaikan laporan. Halo Dede. Ya, Dede bisa Anda ceritakan sebenarnya sejak kapan kematian massal ternak-ternak milik warga ini terjadi di sana? Menurut informasi dari pemilik ternak maupun dari Dinas Peternakan bahwa kerbau dan sapi ini matinya sekitar sepekan yang lalu. Pertamanya warga, karena di Aceh Singkil ini umumnya membiarkan ternaknya itu bergembala, kemudian seminggu atau 2 minggu baru dilihat. Nah, pas saat melihat itulah warga mengetahui bahwa ternaknya sudah mati, demikian. Ya, Dede. Lalu apakah sudah ada penanganan dari pemerintah kabupaten setempat? Informasi yang saya terima tadi dari Kepala Dinas Tanaman Pangan, Hortikultura dan Peternakan Kabupaten Aceh Singkil, mereka fokus penanganan untuk ternak ini kepada hewan-hewan yang belum mati dengan memberikan suntikan antibiotik. Sementara yang sudah mati sejauh ini belum ada solusi yang ditawarkan oleh Dinas Tanaman Pangan, Hortikultura dan Peternakan. Namun tadi Kepala Dinas menyarankan agar para pemilik ternak memisahkan antara ternak yang sudah mati dengan ternak-ternak yang masih hidup. Iya. Apakah sudah ada informasi terkait jenis penyakit yang menyerang para ternak itu? Kebetulan tadi saya juga ngobrol dengan tim kesehatan hewan Dinas Tanaman Pangan, Hortikultura dan Peternakan. Hasil diagnosa mereka bahwa penyakit ini namanya penyakit ngorok atau dalam bahasa kehewanan disebut SE. Demikian. Iya, baik. Terima kasih Dede dan Tribuners tadi juga sudah sempat melakukan, jurnalis KB sudah sempat melakukan perbincangan bersama pemilik ternak Nasran Abe dan juga Kepala Dinas Tanaman Pangan Hortikultura dan Peternakan Aceh Singkil Kuatno. Berikut hasil wawancara selengkapnya untuk Anda. Minggu yang lalu berguguran satu persatu setiap hari. Lebih kurang mungkin kalau digabungkan semuanya ada mungkin lebih kurang 50 ekor kerbaunya. Sementara lembu atau sapi itu ada 18 ekor yang milik saya yang sudah dimati seperti begini, ada yang dipotong 2 ekor yang masih bisa dimanfaatkan. Itu yang besar apa yang kecil yang bermati? Pada umumnya yang besar, umur 2 tahun ke atas. Itu setelah dibelah apa tanda-tandanya di empedu sapi itu membesar, besar seperti tidak normalnya. Habis itu perutnya itu seperti matang. Mungkin apakah kepanasan, saya juga tidak terlalu paham makanan itu. Oke, sejauh ini udah ada laporan ke Dinas Peternakan atau melalui surat belum, tapi melalui lisan sudah disampaikan. Responnya belum ada. Yang kita khawatirkan ini akan menjadi wabah penyakit. Mungkin kalau seandainya dibiarkan, kami tidak sanggup lagi untuk menguburkan, itu sudah kelelahan. Karena sistem kami menguburkan kemarin, kami potong yang dekat-dekat dengan kandang itu, bagi 4 kami korek tanah untuk kami kuburkan. Udah kewalahan karena banyak yang mati. Udah kewalahan sekali. Kurang lebih ya 7 hari atau seminggu ya. Dan berdasarkan data yang sudah kami peroleh dari lapangan, itu kurang lebih kerbau mati yang mendadak sifatnya itu 80 ekor. Jadi perkirakan berdasarkan laporan kesehatan dan cek pelaksanaan itu rata-rata penyakitnya pada ngorok. Istilah kita ngorok kalau bahasa kampungnya kan, kalau istilah ilmiahnya SE. Jadi namun demikian ya kami tetap berusaha bagaimana petani itu jangan sempat nanti menyebar luas, ya kita mengadakan antibiotik. Itu yang belum hari ini kita antibiotik terus ke desa-desa untuk pencegahan supaya jangan nanti menular.
Itu yang bisa kami kerjakan. Ya, untuk antibiotik sendiri penyuntikan itu kan katanya kewalahan. Nah, bagaimana himbauan kepada para pemilik ternak? Nah, kepada pemilik ternaknya kami himbau supaya mereka jangan kerbonya atau lembunya dilepas, masukkan ke kombong supaya kami pada waktu penyuntikan tidak tergendala. Karena yang kita suntik ini bukan manusia, ternak. Kadang mau nyepak dia itu, secara nggak langsung menyepak. Dan anggota saya memang udah disepak, tapi itu risiko kami namanya bekerja kan, tetap kami kerjakan. Tribuners, informasi tadi sekaligus menutup perjumpaan kita dalam live update siang ini. Dan lantaran masih di tengah pandemi, kami kembali mengingatkan kepada Anda untuk tetap menerapkan protokol kesehatan dimanapun Anda berada. Saya Diamita beserta kru yang bertugas pamit. Terima kasih dan sampai jumpa. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya!